me saame soovida öelda nüüd tere hommikust, Ott Tõnissaar. Tere hommikust. Ott, me hakkame rääkima õige varsti sellisest spordialast, nagu seda on MMA, millega ka sina tegeled. Ütle, kas need kuuldused, mis ma olen varasemalt kuulnud, et MMA on maailma üks karmimaid alasid, kus praktiliselt reeglid puuduvad, vastab tõele? Ma arvan, et selles lauses on nii tõde kui valet, et tegemist on väga karmi spordialaga, väga palju sportlaselt nõuduv alaga, aga reeglite puudumine, sellega see asi ei piirdu. Seda see praegu ei ole need asjad enam. Ja selles mõttes, et see spordiala oleks, nagu ütleme, tänava kakluses kõige selline resultatiivsem? Sellega ma arvan, ma olen pigem nõus. Me kuuleme paar laulu ära ja siis räägime Otiga juba lähemalt, mis asi see MMA on ja kus seda näha saab. Küsimustes sadu. Kell saab kohe veerand 9 ning me jätkame juttu sellisest võitlusspordist, nagu seda on MMA ja stuudios on meil külas Ott Tõnissaar, kes selle alaga ka tegeleb. Ott, seletab võibolla kõigepealt ära üldse, mida tähendab MMA, see tähelühend? MMA on tähelühend ingliskeelsest pikemast nimetsest Mixed Martial Arts, ehk siis otsetõlgituna segatud võitluskunstid või võimitud võitluskunstid. Mis sinna segatud on siis? Siin on segatud kõik võitlusspordialad, alustades püstivõitlustest, boksist, taiboksist, lähivõitlus, Kreeka-Rooma vabamaadlus ja kuni maasvõitluseni välja, kuhu siis tulevad Brasiilia jutsu, lukumaadlus ja võibolla osad judost. Kus taoline spordiala alguse sai ja millal ta alguse sai? Taoline spordiala sai alguse, ütleme niimoodi, et põrandate alt tuli ta välja 90. aastate alguses USA's, kui tehti esimesed võistlused, kus siis tollal oli eesmärgiks teada saada, milline neist võitlusspordialast on parim, ehk pandi vastamisi boks versus maadlus, maadlus versus judo, judo versus boks, et teada saada siis, milline on see kõige ülim võitlusspordiala. Ja tänaseks päevaks on sellest välja kujunud eraldi spordiala, kus enam ei mõõdeta boks versus maadlust, vaid on nüüd kõik kokku pandud ja võidavad need, kes on parimad terves selles komplektis. No, et sa ütlesid ka või me rääksime siin alguses sellest, et päris alguses MMA-l praktiliselt reegled ei olnudki, kaks meest pandi koos nii-öelda puuri kokku ja kes siis võitjana välja tuli, see oligi võitja. Aga tänaseks päevaks on sellele juba konkreetselt ka reeglid tulnud. Millised on siis MMA-reeglid? Mis toimub sellel matšil seal ringis? Sisuliselt võistlusreeglid on jaotud erinevatesse klassidesse. On võimalus antud teostada ennast professionaalidel, kus reeglid on vabamad ja on ka olemas reeglid amatööridel, et näiteks kui sa tuleksid homme trenni, teeksid 6 kuud trenni ja tahaksid ka võistelda, aga samas sa ei taha päris selliste koljatite ja taavetitega kokku minna, siis on ka sinul võimalus enda vääriliste vastastega võidelda ja seda teha niimoodi, et sa ka saad homme eetrisse tulla. Okei. Ja mis siis reeglid on? On põhilised reeglid üldiselt igas klassis, näiteks on keelatud pealöögid, silmadesse torkamine, kubemesse löögid, hammustamised, liigestesse otselöögid. Siuksed üldisemad reeglid, mis aitavad vältida vigastuste ohtu. Ja siis on erinevatel võistlusklassidel siuksed spetsiifilisemad reeglid, näiteks kui sa amatööridest tahad võistelda, siis Eesti puhul on keelatud püsti põlvelöögid pähe, maas käelöögid pähe, et just anda võimalust inimestele võistelda, aga vähendada vigastust ohtu. Professionaalidel selle eest on see valik hulka suurem, mida nad teha võivad. Sa võtsid kaasa meile siia laua peale sellised, noh, võtaks nagu boksikinda moodi asjad, mis natukene vist peaks seda lööki pehmendama, aga kas teil pea kaitsid või midagi taulist ka on? Kaitsetest on kõikidel sportlastel kasutus muidugi hambakaitsmed, kubemekaitsmed ja nüüd edasi läheb jällegi vastavalt võistlusklassidele. Et amatööridel on käes paksemad MMA kindad. Paksemad kui need, mis siia? Paksemad kui need. Ja jalakaitsmed. Professionaalidel on õhemad MMA kindad ja jalakaitsmeid näiteks ei ole. No, võrreldes näiteks boksi kindaga, ma katsun seda, kuidas ta on. Mul tundub, et see MMA kinnas on nagu see, nii öelda, pehmenduse või polsterduse osa on ikka tugevam kui boksi kindal. Nii on, et kui boksikinda eesmärk, kuna boksides on löökide maht oluliselt suurem, siis boksikinda eesmärk lisaks selle, et kaitsta boksia kätt on ka kaitsta teise mehe pead, siis MMA kinda eesmärk on suuremalt jaalt ikkagi hoida seda võitlust reaalsemana, võtta välja see suur boksikinnas sellest võitlusest ja peamiselt kaitsta ainult lööja kätt, sellepärast, et inimese käsi on väga, väga väikestest luudest komplekteeritud ja seda vastu teise mehe kolpa lüüa, siis käed saavad väga palju viga sellisel juhul. No, tundub, et tegu on päris karmi alaga, et kui sagedased ja reaalsed sellised tõsised vigastused on? Treening kontekstis saab jälle seda volüümi keerata nii peale kui maha, et kui sa tegeled harrastad asemel spordiga, siis ma arvan, et see on täiesti võrreldav sellega, kui sa harrastad asemel mängid jalgpalli või mängid korvpalli.
et trenni vigastused ei seisne mitte nii palju selles, et kellelgi lüüakse midagi puruks, vaid on siuksed klassikalised venitused ja väljaväänamised. Mis teda hoiab samal tasemel on see, et inimesed on teadlikud sellest, mis keskkonnas nad trenni teevad, et kui sa tead, et teine võib sinu lüüa, teine võib sinuga maadelda, siis suurema tõenäosusega kaitsed sa ennast kui siis, kui sa korvpallis hüppad palliga korvi poole, teine mees üritab sind takistada sellel kogemat sulle küünarnukiga näkku hüppab. Aga professionaalide puhul jällegi võib tõmmata paralleele sellega, mis muudel profisportlased teevad, et hakkab tekkima vaikselt suurem treeningkoormus, millest võib tekkida ülekoormus. Ja võistlustel pannakse samuti rohkem mängu, et aegalt läheb ka midagi puruks, aga ei midagi, mis takistaks edasi trenni tegemist. Et tegemist on ikkagi spordiga, sportlaste eesmärk on teataval määral järjepidevus ja kui see spordiala väga üksteist katki teeks, siis seda ei saaks harrastada täna võistelda, kuu aja pärast, kahe pärast jälle võistelda, et siis olekski tegemist ainult, täna teeme oma matsi ära, siis lakkume haavu pool aastat, siis kogume jõudu veel pool aastat ja siis kahe aasta pärast teeme järgmise matsi. Ott, kuidas sina selle ala juurde jõudsid? Siuke võitluspisik on mul veres olnud lapsest saati, et ma alustasin kunagi Vändras karateega, siis sai pärast kuu aastast harrastamist selgus, või kui jõudsin järeldusel, et see ei ole päris minu jaoks, et mul tahaks midagi jõulisemat, midagi, kus ma saaks ennast natukene paremini teostada, kus see reaalsuse määr oleks natukene suurem. Mm-hmm. Siis ma sattusin Kreeka-Rooma maadusesse, väga paelusse ala sellepärast, et kuus aastat karateed teen, siis ma arvasin, et mul ometigi mingisugused oskused on, aga juba esimestest trennidest saati maadusest väiksemad poisid loopsid nüüd vasakule paremale, käisin nagu jahu kotsel, siis tekis väike mõte, et mis toimub, et miks on niimoodi, et ühe võitluskunsti kuus aastat, ma tegin väga usinalt karate, et nagu ei kippu üldsegi võrduma teiste aladega. Sealt edasi uurides siis kohtusin selle seltskonnaga, kes Eestis seda oli harrastanud juba aasta paar ja paari aastase maaduskogemuse järgi siis sain Jorgen Matsilt, kes ka sellel rajul võistleb ja kes on selle aluks eestvedajad, kes maadustrenni kõne, et nüüd on Eestis võimalus võistelda ja kas sa tahaksid osa võtta. Olin nõus, tegin paar kuud trenni ja tegime esimesed matsid Eestis ära. Ott, sa ei ole üldse selline kurja näoga inimene. Kas see tähendab seda, et selleks, et MMA-s edukas olla, ei pea olema selline tige ja agressiivne inimene? Inimesi on erinevad, et kui vaadata sinna puuri poole, siis mõni mees on otsa esisest varba otsani täis tätoveeritud ja kiilakas ja üritab väga jätta sellist muljet, või võib-olla ongi inimene siuke väga agressiivne, aga eelduseks kindlasti ei ole agressiivsus. Kui palju üldse MMA-s on, ütleme nüüd, sellist puhast füüsilist jõudu vastupidavust versus seda, mis kuplial toimub, et kui palju sa suudad nagu, või kui oluline on vaimselt vastasest üle olla seal puuris? Ma arvan, et need on ühe sama kaalukausi kaks poolt, et sa võid olla füüsiliselt väga tugev, aga kui sa lihtsalt murdud enne võistlusi, siis suudad sa ka kõige suuremat trumbid maha mängida. Nüüd mida kõrgemale see tase läheb, siis seda pidi on raske, et sa oled vaimselt väga tugev, tehniliselt füüsiliselt midagi ei oska. Ja siis ma olen ei tule vastu sinna. Ja, kuigi amatööride tasemel lihtsalt puhta agressiivsusega ja tugeva vaimuga suudab nii paljugi saavutada. Aga need on siiski kaks poolt, et kui me näeme enne võistlusi on väga palju vahetusi tavaliselt matsides, et muidu peetakse matse niimoodi, et mulle öeldakse vastane ette, kas nädal, paar või isegi kuu aega, kaks kuud ja ma hakkan treenima konkreetselt selle vastase jaoks, et ma katsun selgeks saada, mis on tema tugevused, mis on nõrkused, katsun enda tema vastu välja mängida, siis sellistel võistlustel väga tihti juhtub, et kas inimesed ühelt poolt keeravad treeniga natukene vinti üle, enne võistlusi kukuvad, väänavad, saavad kuskile põrutusi või siis on ka sellist läbipõlemist enne matsi, et inimene paar päev enne ikkagi mõtleb, et ma ikka ei ole selleks veel valmis ja loobub ära oma matsist. Meeste naiste võrdõiguslikkus on viimase aja Eesti teemad. Kuidas naised ja MMA kokku käivad? Puuris on kõik võrdsed. Selles mõttes mehed ikka naiste vastu ei lähe. Ei, mehed naiste vastu ei lähe, et nii kaugele see asi ei ole läinud veel, õnneks. Aga meil Eestis naisi on, kes sellega tegelevad? Jah, Eestis on naisarvastajaid on. Ma arvan, et neid on kusagil kümne ringis ja sellel rajul saab näha esimest naiste amatörmatsi. Maailmas on ta küll juba levinumal tasemel, et võistlevad ka tippliigades, aga ma arvan, et me jõuame ka Eestis sinna varsti järgi. Meil ongi tegelikult intervjust läbi käinud paaril korral selline ütlus nagu raju. Millega tegemist on? Mis on MMA raju? Raju on siis Eesti sportliku vabavõitluse liiga. Tegemist on Eesti hetkel ühe ainsama ja Eesti kõige suurema sportliku vabavõitluse liigaga, kus saavad mõõtu võtta üksteisest nii professionaalid kui amatöörid. See raju toimub laupäeval, 23. oktoobril Tartus ja
ja päevasel üritusel, siis nagu ma ütlesin, lähevad enamasti eestlased omavahel vastamisi, amatöörsportlased ja õhtune kaart on kõik Eesti versus välismaa, Eesti versus Soome, Läti, Leedu. Need Läti, Leedu, Soome on need, kes siis tulevad ka siia võistlema? Ja, naaberriikidest on, noh, Leedu nii palju naaber ei ole, aga lähiriikidest on olemas esindajad, kes tulevad ennast meie meeste vastu proovile panema. Kui palju meie mehed üldse välismaal käivad proovile end panemas? Tegemist on väga noore spordialaga. Eestis on seda arvestavad 6-7 aastat ja nii palju kui me selle aja jooksul oleme väljas käinud, siis oleme jõudnud hetkel Soome erinevatele amatöörvõistlustele ja ka profivõistlustele. Et see tendents on kindlasti kasvav ja noh, Eesti on iga spordialaks piisavalt väike, et siin koha peal otsida konkurents, et see piir tuleb ette alati varem või hiljem, et sa pead minema hakkama väljaspool võistlema, sa pead väljaspoolt vastaseid sisse tooma, kui sa tahad kuskile selle spordis jõuda. No juba sel laupäeval A2 Sport spordimajas toimub siis MMA Raju 6. Ots, sul on vastane teada juba? Minul on vastane teada. Kellega sa puuris vastamisi lähed? Minu vastaseks sellel korral on üks lätlane, kes on pidanud praeguseks 6 profimatsi. Ma vaadates tema senist rekordit, siis ma tean, et ta on päris hea püstivõitleja, kuid viimasel ajal on ta arengut teinud natukene ka maas. Mis sa nüüd teed veel enne need kaks päeva, mis järgi jäänud on? Teed trenni või kuidas sa valmistud? Noh, kuna ma olen selle võistlusega pea korralda samal ajal, siis need kaks päeva ma vastan telefoni kõnedele ja emailidele ja tegelen erinevate töödega, mis viimasel minutil ette jooksevad, aga mida teevad teist sportlased praegu, enamasti puhkavad. Et see on selline spordiala, kui võimlemises treenitakse iga viimase sekundile oma tehnikat lihvitakse, siis tavaliselt sellistes võitlusspordialades keeratakse nädal aega vähemalt enne võistlusi juba koormus maha, lastakse taastuda. Tõmmatakse teravus kehasse tagasi. Väga paljud mehed võtavad kaalu, et oma kaaluklestesse ära mahtuda. Täna veel ei ole, aga homme juba istutakse saunalavadel, et laupäeva hommikul olla õigetes numbrites ja seda siin sportuspäevad mööduvad. Sel laupäeval siis A2 Sport spordimajas, mis kell Raju algab? Raju hakkab õhtul kell 19.00 ja sissepääs hakkab 45 minutit varem, 18.15. Õhtul on siis 8 matsi. Ja kes tahab rohkem teada saada enda selle kohta, mida me teeme, siis meil on koduleht mma.ee ja kindlasti saab väga palju infot ka Delfi spordikülje vahendusel, kus on eraldi võitlusspordi rubriik olemas, kus on siis olemas kõik eelvaated meie sportlastest, lühiklipid, plus ka erinevate artiklite kuul tutvustus, mis toimuma hakkab. Suur tänu, Ott Tõnissaar, edu nüüd võitluseks lätlasega laupäevaks. Aitäh!